Trí dó héan náid. Tí raib bhríanana seo agus muid ag caint faoi Freud inniup agus tá muid ag chuid ní den toras seo típe ar Freud. Agus muid ag breanú Brionglóidí den dar a thuid. Bhí muid ag caint an uair heanna analís Brionglóidí agus mar is féidir Brionglóidí feimú mar bealach isteach sa fochóis. Agus mar is féidir Brionglóidí nodannaí luachhuara a thuairt mar a aimíon an ag na neamhchóisach. Bíonn muid ag brú smaointe faoi chos de hir, agus is trí Brionglóidí go minic a hagan chuid de na smaointe bróite faoi chos seo chun aithne fiú agus iad suife nó dí chumtha. Go minic séardas in sa Brionglóid ná míonhásamh. Úsáid muid Brionglóidí chun scéala insint bhailín a bheith beag. Agus is cámuid meabhrú cuimhniú bhfuil difriocht idir a bhfuil i Brionglóid atá folasach nó sodéir agus a bhfuil i Brionglóidí atá folathe sin cíal simbólach na Brionglóidí an míon is bán leis. Go minic baineann an tábhar folasach le tarlúintí an léach sin méid. Brú Brionglóidí is heanam don clúchlú sin ó míon bhun bhíon go míon incheadathe agus aibríonn na Brionglóidí seo chun an míon coisce athrú i míon ceadathe agus laidítear imní dá réir agus éiríonn líon leanach do raibh ag colú. Mar sin tá achimrú stócha, cóghlúthú smaointe i gceist, díláithú nó ánadó agus míniú breise tánaisteach. Nis labhair mé sa deireadh sa taifead deireadh chóghlúthú nó a chuimliú. Is dochas fearr cóghlúthú mar tá muid ag tarraingt rás smaoineh le chéile. Deach Brionglóid faoi air mar hampla, más beanna tá Brionglóidí a bheith faoi
Ahar numrá sin agus céile numrá sin. Déach Brionglóid faoi heach a bheith na chóglúthú imní faoi sláándáil. nó beidir mar a bhreaíonn muid don chuid eile den tír. Leanna muid ra níos neamh go dtí díláithú nó anadú sin tagan rud eile isteach in anad an rud a bhfuil muid an áíre ag smaoine faoi. nó duine atá bhfuil muid ag smaoine faoi. So mar hampla thug Freud sampla faoi sin focail bhhaid bheith agam bhailim bheith han. Fansa cinnis agus ní ra mé gur sin íonna. Súil agam nó fatí so mé sin íonna. Úsáid si mé an telefón. Chorá mé sé. Broin an faoi seo. Ach seo ceann na fáhannaí bhfuil mé déanamh seo ar nó ní me chug aife sin na Freud agus i cheapá. Néis olch dechel faltanas. Caramba. Bhí faltanas ag áthir de chuid Freud i le ben chéile a rothar agus hagar séide mar wadra agus ag Brionglóidí faoin wadra a heachtú. Siar de lé Freud isteach sa Brionglóid seo ná go raibh an madrabeg ag déanamh anna díochta ar bhean chéile an drothar. Thiocach náire agus ceantacht ar mo dhuine dá Brionglóid deoch sé faoi heachtú na mrá. Mar sin chléochlaí an intin fuchóisach, neamhchóisach i isteach ina madra. Bhí me ag caint nuair dhearnach freisin faoi míú breise tánaisteach agus siar atá sin ná nuair a cheangalíonn an intin fuchóisach íomhannaí mínsásta le chéile in ard loiciúil rud a ghoiléiríonn an tábhar fulaí nó an tábhar ceilte. Dar le Freud sean fágur féidir le ábhar fulasach na Brionglóidí fuidim tarlúintí inishréidse a thógáil. Nus rinne Freud riintmeach nó níos déanaí ar cheambail ilíocha i Brionglóidí, agus is dócha gur bas sin béidir i deascar smaointeoireacht Jung, is agam faoi sin.
Bhí rionteach op seo baintach le Guineas, cúilí, gunaí, cleichte agus a léad, ag dtíanana anadíochta an mod mar ampla. Agus mar chuocht capel i dtíanana agus damsa ag dtíanana anadíochta chaidirmh colaigh. Cúiríochtan? Is nó focail dóim. Ach, bhí Freud mar sin féin cáréiseach agus feicilech I dtíobh simbol. Ag rá go bhfuil gach simbol persanta an féin agus nach féidir leis a bheith go thomláin ilíoch. Ní féidir le duine ábhar folasach Brionglóidí a léirmhíniú gan cúnsí an duine an Brionglóidí a chuirt thógáil san áireamh. Is pas agan go bhfuil folklórí Brionglóidí mas folklórí iad teoir leabhar Brionglóidí fós bhfuil tóir fós ar a léad. Ach ba chúis greanathe agus crá iad sin de Freud. Tá sampla mai de na Lancashire agus na teoranach I a bhainlinn a léad nar a tháinig áthar ag an isteach ag caint faoi íosc a bheith ag lúbarnaí agus ag sníomh agus ag úmfort in a lámh agus ag rá is simbol Freudiacha sin chathe gur péineas é a gur bud slat é. Well, rinne Freud teiscéalaocht, bhreanna sé isteach sa scéal, agus tharla sé gur rá máthair na mrá seo astralaí, dígrúiseach, díochra, dingmhailtaí, agus rinne faoi chomhartha an éisc I faoi deara na Brionglóidí seo, dar le Freud, mar bhí ní réontaí sí lena hinin a bheith ag fáil analíse. Bhí sí gunne a lehéad san áireamh. Ba ghóisí ar fad, dar le Freud, gur heas an tíosc do mháthair an áthar agus ní slat in éachar. Well, sí lim go dtí mé deireadh leis an sin agus go leanfaí muid rá le leantóirí Freud sa chéad taifead eile agus sa deireadh chuimre ar an méid phléamar go dtí seo. So idir an nádín goim gachrá oribh agus go gúdaí díoisib go léir agus ná a fada go mbeidh muid ag caint le chéile arís. Slán tamid